Jingjephro motharogo program rogo borok komnogo apulsini kha bai mahayongo wansuk tong mahai ongya hinke tongthogi hai ongo sing poito khlani rokno mothao eba program rogo thangna suk joratoi thangi mania omai khe Christian program rogo sing gobang kok thangnani ajugi setongdi kho kaitono poito khlai rokno tlangibo manya mankhebo belai no rare case sing saksakno Christian hini sanai rok sini bakhani duganno belai no kwarkhe khulukjak borok bai kaham hinjana bagai bai rok bai kaham hinjana bagai sing sini poito bai compromise khlai payo aw kaham hinjana to nango phia poito no compromise khlaiya kaitoni mokolo abo kaham se ongi maya baksa Christian no kubun matani puja rogo mela rogo belai tongthogoi gurukjak nugo borni khulumau khe borok khabasari ui mano borok kabang khe phunugoi khatong thogri ui utsaho ui mano yangkhe mothao program rogo hinke sing khabasari ui manya utsaho ui manya singke sawo ang mata je khulumba hini mani kombai mano bai brok bai se phayo dukan cheri hinke ba phanya nyuta hini sawo te abo bai tamong khaba hini sawo khajani tahokte boksong omhaino hinke norok bokai tono khulumui tong norok sase saimanya ko kathar elambago tamosa phaidi singnai lenu nahom ekni dui subraing ongkha risiganang kaitor yagul sunai kaitor subraing ongkha yagul sunai tei thamsi ganang subraing bini kena ari rokno yagul suo tei bini kebengnai ari rokni banta thamsi rok khati ui tono subraing kaitor belaino kathar belaino kima singja bori singanang ongmani bagai takjak mataino eba soiteno khulumnai rokno kaitor yagul sunai borokno kaitoni ari rok tei kebengnai rok Joshua 24 ni 19 Joshua porno hai hini saka norok subrengno moni mangla tamni hinba bongkha kathar kaitor bori siganang kaitor bonorok ni sumsok bai sayano nakargla singtola pori thangke takjak matani kokno tui samani nugo khajani bayrok monmani tamno hinmale ang surrender khlaikya jotono ang manika subrayung sini bagai khlaimani joto ang poito khlaikya eba joto ano influence khlaikya thuibo thangibo ang bonino hinmase hake takjak matani kitingjak je program rogo norok poito khlainero thangmani abo kaisa monmani kaisa influence mani o influence tamo hinmale ibono jora salabai buri bai malanyani savings khlainani income khlainani naithono phungnani gobangma takjak matani ukologo tongoi soijan kani samong khlayo kaisa hinke bokti ekdom khulumri uitonnani satrai sogri ui samong snamri uitonnani te kaisa hinke khulumya group phia aborok lubi eba lupcha group baksaba buri jalani bagai baksaba samuni bagai manini bagai rangni bagai mungsaike mungsa hal ongnajak aboni bagai takjak matanya khulumnai kaini group tongo kaisa ke directly te kaisa ke indirectly hakening bo group tong saksak no wansugui naidi aboni bagai kaito sawo norok takjak matanya monto tui ano moni manglak tamni hinba bori siganang kaitor nono yakarglak risiganang tamno hin bujina bagai tabuk nomdi ani hik tong tui ang te khoroksa burini gana gurugui tongikha kok saya thikno haipano o kubun burini manirok phano tubukha abo ani hik saimankhe jolinai naislenai risiteinai singnai tamonoi ning o burini gana thang hamjagya hinkhe tamni boni manirokno tubu hamjagya hinkhe ani ansar kuriyongnai abo bosakni jolimung ongnai omhaike jingjephro takjak matani gana gini thango gurugui phayo mani tubui phayo abo monmani no klayo sini kaitori sinango sing kathang kaitono khulumo bojolinai norok abono bahai pogui thang kaitor belai khe selangjakmani jolijakmani naislajakmani ongkha takjak matai te bobai nangjak joto ning angse jeno selangjak manamjak o gana sura thangya ningle kaitini selangjakmani gana thangi phayo wanchogini khajani bayarok sing bisikse saya bisikse tolaw kulugjak ani nini bagai tini sini dofa saimung nangjak kaitono kriyani bagai kaitono saknangani bagai kaito tamosa aje bijab 42 ni ato angno subrayung abuna animung ang ani singsasano bunyo eba ani lokmungno takjak mateng noria ningle o takjak mateo thangai naithogri ui tongikha singsasa khlai tongikha kaitoni mung lobjana tuise samong khlai tei tongmani takjak matanya lobri ui tongikha chini risiganang kaitor bisikse jolijakna ningang tabupo kahamno tongo hinke kaitor jorari ui tongo bonok khabai khokbai monnani serious ke khulumnani khajani bayarok kaitor sino sawo khardi takjak matani ganao ta thangdi bobai giringjak mungsawo phano tagadaldi hini sawo kaitor sino kirinani kokno saya selangnani kokno se sawo 1 Corinthians 10 verse 14 Wherefore, my dearly beloved,
flee from idolatry aboni bagai phaidi khajani bayrok kaito jeno selangjak singbo selanglayano kaito jeno naisiljak singbo naisilayano chingeba mothangkha buri sikla kathar abo subraji subai kainani bagai kok singi paijak jing jodi takjak matini program rogo thangke jisuno karei te khorok sabai gadalmani klayo ning pholabo buitala ongma klayo kaito risi ganang boni jolima kebo phano soimaglak aboni bagai kiridi khanangdi jisuni bagai tiar tongdi 2 Corinthians 11 verse 2 kaitor haike ang norokni bagai khasugo norogongkha buri sikla kathar hai borok khorok sabai bono kaina hinei ang kok singmani o borok ongkha Kristo hambai dorongno kaitor hamari khlaitun amen